inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa halalan tayyiban wa amalan mutakabbalan bi barakati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Qala musannif rahimakumullah wa naf'ana bihi wa bi ulumihi fid darin radhiyallahu ankum. Faslun fi adabis siyam. Ini suatu pasal tentang menyatakan adab-adab di dalam berpuasa, yang mana seperti kita ketahui ya, dalam Al-Quran Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi diwajibkan atas kita berpuasa. Untuk siapa? Untuk orang yang beriman. Jadi bila orang kada puasa, berarti orang itu kurang imannya. Beriman cuman kurang. Tapi bila orang itu betul-betul beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, maka wajib atas dia untuk berpuasa dengan 5 syarat daripada wajib orang berpuasa. Itu artinya orang yang pertama apa? Al-Islam. Nah, jadi kada ada wajib bagi orang kafir puasa, yang wajib bagi orang Islam pertama. Yang kedua, taklif, berakal, balik dan berakal. Nah, balik berakal. Ini ada juga balik cuman kada berakal. Nah, maka kada wajib seperti orang gila. Kada wajib walaupun sudah balik. Makanya disyaratkan taklif, balik dan berakal. Yang ketiga, itaqah, mampu. Nah, ada juga orang Islam balik berakal cuman kada mampu. Nang kaya siapa? Nang kaya orang-orang Tuhan nang sudah apa jurang tuh, nah, lanjut usia, nah sudah nang tuha benar, nang kadang-kadang ingat, kadang-kadang kada, atau tadi orang tuha nang betul-betul lanjut usia, nangnya kada mampu lagi untuk berpuasa. Tapi kalau orang yang tua seperti ini maka diwajibkan untuk bayar fidyah. Nah, yang keempat, syarat wajib orang nang berpuasa itu sehat. Sehat. Nah, bila orang garing maka kada wajib, cuman garing nang apabila dia itu berpuasa maka sakitnya akan bertambah parah. Nah, jadi bila nang behingusan aja tetap wajib puasa. Kalau pengen aja aku garing, ya apa garing? Behingusan, salismaan, apalagi migrannya kepala sebelah. Jadi yang di sini maksudnya lah, nang sehat di sini boleh orang tidak berpuasa dalam keadaan sakit, tapi sakit yang apabila dia berpuasa itu menambah, bertambah sakit. Bertambah parah sakitnya, maka dia tidak diwajibkan untuk berpuasa. Yang keempat, yang kelima, wa iqamatun, mukim orangnya, berdiam. Jadi kada wajib orang nang melakukan safar atau perjalanan, tapi dengan syarat perjalanannya itu sebelum daripada waktu fajar atau waktu subuh. Nah, waktu subuh, sebelum waktu subuh, misalnya jam 4 subuh atau jam 3, jam 2 malam dini hari, melakukan perjalanan ke Tanjung misalnya. Nah, di tengah perjalanan final luyuh apa unyut itu jangan tahu, lucut sudah. Nah, maka diperbolehkan dia berbuka puasa. Tapi bila melakukan perjalanannya imbas subuh, maka dia tetap wajib berpuasa walaupun adalah melakukan perjalanan yang jauh, terkecuali di tengah perjalanan itu ya
di tengah perjalanan itu dia mendapatkan sesuatu, misalnya keadaan yang sudah bilang muntah nih, ketika muntahan lagi sudah. Nah, artinya bilanya melanjutkan puasa antara dua aja nih, bisa meninggal atau opnama, masuk rumah sakit, maka diperbolehkan dia untuk berbuka. Tapi bila tidak ada yang tadi ujur tadi itu, bila perjalanannya setelah waktu subuh, maka wajib dia untuk berpuasa. Misalnya apa? Nah, misalnya dari Banjar naik pesawat ke Jakarta, nah, imbas subuh misalnya, itu kan kada tapi uyuh. Nah, artinya tinggal masuk pesawat, duduk guringai lagi, mengkawa guring juga bang. Nah, maka ketika dia melakukan perjalanannya setelah waktu subuh, tetap wajib dia untuk berpuasa. Nah, kecuali dalam perjalanan tadi ya tadi, muntah-muntah sudah, nah ada keanuan lagi. Nah, maka disyarat diperbolehkan dia untuk berbuka puasa. Dan rukun daripada puasa itu ada berapa rukunnya? Ada tiga. Yang pertama, niyatun lailan likul yaumi fi Ramadan. Niat berpuasa lah di malam hari lah, niat berpuasa di malam hari di bulan Ramadan. Artinya niatnya sebelum batas akhirnya, sebelum waktu subuh. Nah, di malam hari niatnya. Makanya kan bila setelah selesai tarawih itu ditalkinakan kan oleh imamnya berpuasa berniat. Nah, ini daripada mahjab kita Imam Syafi'i. Niatnya wajib setiap malam di bulan Ramadan untuk berniat. Nah, bila pian berniatnya imbas subuh, maka kada sah puasanya. Nah, imbas subuh hanya berniat, maka tidak sah puasanya. Nah, jadi dari malam sampai batas akhirnya waktu masuk fajar atau waktu masuk subuh itu batas akhir untuk berniat setiap bulan Ramadan. Tapi kalau pian untuk puasa wajib lah, baik itu puasa Ramadan ataupun puasa atau puasa najar atau puasa qadha. Nah, tapi kalau untuk puasa sunnah, maka diperbolehkan niatnya setelah waktu fajar sampai tergelincirnya matahari, sampai waktu tadi nang di tengah-tengah hendak masuk waktu zuhur. Nah, itu batas akhir untuk berniat waktu niat puasa sunnah. Tapi dengan catatan kada makan kada minum. Kalau bang kena imah nang tengah hari itu berniat makan makan hanya berniat kada. Mulai subuh, nah misalnya nah hari Senin nih pian hendak puasa sunnah ya kelak, maka luar biasa nih orang yang berpuasa di bulan haram ya, maka satu hari berpuasa di bulan haram sama berpuasa 30 hari di bulan yang lainnya. Nah, Senin ini puasa, niatnya puasa Senin lawan puasa sunnah Rajab, dapat dua keutamaan. Nah, berniat sudah, sekalinya bangun malandau, bangun malandau ya lah, bangun malandau. Nah, jam 9 hanya terbangun. Nah, boleh pian langsung berniat, tapi jadi tapi dengan catatan kada makan minum tadi. Sama pian misalnya hendak ragu-ragu nih, Senin ini puasa kah kada sampai subuh kalau masuk kada berniat-niatnya lagi, tapi dengan catatan pian kada makan kada minum. Ujar pian pas jam 7 dah puasa aja sudah, lalu berniat boleh untuk puasa sunnah. Dan yang ketiga, rukun daripada puasa itu tarku mupattiri jakiran muhtaran ghaira jahil ma'zur. Jadi meninggalkan segala sesuatu yang membatalkan daripada puasa dan keinginan sendiri tanpa jahil dan ujur. Artinya lah puasanya itu keinginan sendiri.
Nah, tanpa apa jahil dan ujur, jadi meninggalkan sesuatu yang membatalkan puasa. Apa contohnya yang membatalkan puasa? Apa yo? Makan. Makan, minum. Nah, atau memandang apa? Memandang dengan syahwat lalu keluar air mani. Nah, misalnya kasihkan nonton India. Nah, di siang hari malah Ramadan bulan puasa kayak kasihkan mahayal-hayal hanya keluar air mani, maka batal puasanya. Atau pengantin hanyar. Nah, 29 Sya'ban nikah. Balat sehari puasa. Tegangan tinggi. Ya, pengantin hanyar kada kawai. Siang-siang lawan bininya model nang bercanda-canda, cium kah aja. Lalu gom yang di bawah tanpa terasa keluar, maka batal puasanya. Berjima dengan istri di siang hari Ramadan. Berjima, nah ini kalau berjima ini luar biasa, kena lah daripada apa namanya, dendanya, kafaratnya ada 3 kafaratnya. Pertama, membebaskan budak. Nang kedua, berpuasa berturut-turut 2 bulan. Nang ketiga, memberi makan fakir miskin. Dan ini kada kamu memilih lah, kafaratnya harus berurutan. Bila kada kawa membebaskan budak, puasa. Bila kada kawa puasa, hanya memberi makan fakir miskin. Kada kawa mantang-mantang apa, aku jangan misalnya nang melakukan ini orang berjima ini orang sugih ya lo, lalu aku baik kafaratnya memberi makan fakir miskin aja, kada kamu milih lah. Bilanya mampu pertama dulu, bilanya kada mampu nang pertama lalu kedua, bila kada mampu nang kedua hanya ketiga. Ada pilihan. Kada boleh memilih, harus urutannya seperti itu. Tapi lain kisah. Nah, bila kita makan, kita minum, kada ingat, lupa. Lupa. Ketika hari pertama rasa nang kayak kada puasa masih hari pertama. Lalu kebiasaan sudah bila bangun nih mulah kopi, kopi, berokok di muka. Nah, kebiasaan hari nang kada puasa, sekalinya hari pertama puasa. Nah, bilanya lupa, ada apa? Atau dipaksa orang makan, kan bila kada makan ku bunuh. Nah, ayo makan daripada mati. Mau jangan dibunuh. Atau tadi nang berhubungan tadi, nang suami istri tadi dipaksa orang mah harus berhubungan, ya kadang tembak. Maka boleh kita untuk berbuka dengan catatan tadi kada ingat atau dipaksa orang, dipaksa untuk kita berbuka. Rukun yang ketiga shaim, yaitu orang nang berpuasa. Jadi orang nang berpuasa siapa? Bila kita. Jadi harus 3 tadi tuh. Yang pertama tadi apa? Bahwa kita niat setiap malam di bulan Ramadan. Nah, ini untuk mazhab Imam Syafi'i. Kalau mazhab Imam Malik boleh di awal malam Ramadan itu untuk berniat untuk sebulan penuh bulan Ramadan. Nah, makanya kalau ada kadang-kadang imam tarawih nang pintar, nah nya menggabungkan 2 niat ini.
jaga-jaga pertama memakai niat mahjab kita Imam Syafi'i, nang kedua memakai mahjab Imam Malik nang membolehkan di awal bulan Ramadan itu berniat untuk sabulanan. Nah, di awal malam bulan Ramadan niatnya untuk mahjab Imam Syafi'i Imam Malik. Tapi kalau malam kedua kada payu lagi sudah. Nah, mainnya di awal malam bulan Ramadan. Nah, kalau kita kadang-kadang kada ingat. Makanya jaga-jaga memakai mahjab Imam Malik. Nah, itu rukunnya. Dan tiada sah puasa Ramadan itu melainkan jika berniat pada malam Ramadan. Maka hendaklah ia berniat pada tiap-tiap malam seperti nawaitu shoma gadin an adai fardhi ramadhana hajis sanata lillahi ta'ala. Dan ingat, niatnya ini letaknya di dalam hati. Nang ini namanya lafaz. Nah, biar pian membaca ini dalam hatinya kada berniat. Nah, jadi harus ketika itu, makanya kan juga imam lah ketika umpati dalam hati. Nah, kalau ulun ingat dulu Allah yarham Guru Juhdi itu bilanya sudah membacakan niatnya Imam Syafi'i lawan niat tadi lah untuk nang daripada mahjab Imam Malik, lalu uja sidin umpati dalam hati, sidin nang bacakannya. Nah, cuman kita mau umpati dalam hati. Nang kayak orang menikah kayak itu guru lah ya lah. Uja penghulunya umpati dalam hati ya. Nah, maka niat tuh adanya di dalam hati. Kada sidin pengalaman rancak berniat nikah tuh nah. Allah. Nah, jadi niatnya dalam hati, sahajaku puasa besok hari Ramadan tahun ini lillahi ta'ala, karena Allah ta'ala. Jangan kada di dalam hati. Amun nang kita nawaitu shoma gadin itu lafaz niat lah ucapan. Nang ianya di dalam hati. Kalau ulun Bang Bib membaca ini dalam hati, nah itu nang ianya. Itu ianya. Karena kalau diartikan ya tadi berniat. Cuman kalau kita ucapakan itu namanya ucapan lafaz lah, bukan daripada niat. Dan batal puasa sebab makan dan minum dan juga jima pada siang hari bulan Ramadan. Dan bukan bulan Ramadan ya lah, sama nang puasa sunnah kah? Bila makan minum jima batal. Jadi bukan hanya bulan Ramadan, tapi kalau dilakukannya di bulan Ramadan ada kafaratnya karena wajib. Dilakukannya di bulan Ramadan maka ada kafaratnya, ada bayar dendanya. Maka jika diperbuat sesuatu yang demikian itu dengan lupa atau dengan digagahi atau dipaksa tadi lah, digagahi orang, maka yaitu tiada batal puasanya. Dipaksa orang, ulun jadi paksa juga bipa aja. Siapa yang maksa? Laki itu ada. Ini dipaksa tuh maksudnya diancam. Nah, diancam. Kalau laki memaksa aja, mau kada mau lain kisah kok. Nah, itu pulang bilanya dipaksa laki juga, bukannya jangan lawan jima, minum dulu. Jadi kafaratnya lepas, hanya bayar kodo aja. Nah, nang pengantin hanyar nih, kami ngatakan bilanya hendak juga, bukannya minum dulu. Karena kalau bukanya batalnya puasa tadi dengan jima tadi kena kafarat. Kena kafarat lah. Maka jalan bila menikah tuh jangan hendak bulan Saban tuh sepaning tinggi. Makanya Pak menantu lagi lah. Anak sidin kita bulan ini ya kalau bulan Rajab masih jauh lagi ya kalau. Nang 29 Saban tadi nikahan, nah itu bahaya bener tuh.
Jadi bila hendak juga minum dulu 2 laki bini. Jangan batalnya dengan jima. Bila dengan jima tadi berhubungan suami istri maka bayar kafarat. Maka kafaratnya dia tadi berurutan. Bila kada kawa pertama nang kedua, bila kada kedua lalu ke ketiga. Kada boleh memilih. Dan demikian lagi batal puasa dengan kedatangan haid atau nifas atau wiladah pada perempuan. Nah, jadi kedadaan alasan lakian kada puasa kenapa datang bulan kedada. Ini hanya untuk perempuan. Nah, datang haid, nifas, wiladah di siang hari bulan Ramadan atau dalam puasa Ramadan atau puasa-puasa yang lainnya. Bila datang haid, datang otomatis puasa puasanya, baik itu puasa sunnah ataupun puasa wajib. Beranak siang hari batal puasanya, otomatis batal. Otomatis batal. Dan batal puasa dengan sebab sengaja mengeluarkan air mani dan dengan sebab mencium istrinya dengan syahwat. Ya, tadi pengantin hanyar tadi julun tadi. Lalu keluar air mani, maka batal bermesraan dari bermesraan. Di siang hari bulan Ramadan, atau di bulan-bulan yang lainnya, ketikanya berpuasa maka bila keluar air mani maka batal. Atau keluar mani sebab memegang akan istrinya dengan syahwat, bermain-main lawan bini, batal puasanya. Tapi dengan catatan keluar air mani tadi tuh. Dan demikian lagi batal puasa dengan sebab sengaja muntah. Sengaja muntah. Tahu aja kada kawa mencium durian, cium durian muntah seorang puasa. Sudah tahu penyakit tuh nabilanya mencium durian muntah, beparak lawan durian itu sengaja, maka bila itu maka batal puasanya. Atau apa nih, ada rencana nang mau rakungan kah dikucik-kucik, dengan sengaja muntah batal. Tapi kalau nang muntah kada sengaja, ya pas lewat misalnya berjalan di Benua Anyar ada orang berjual durian tak cium, ini kada sengaja muntah. Tapi bilanya sengaja lalu muntah maka batal puasanya. Bersalahan atau berbeda jika berbuat demikian itu dengan lupanya atau dengan tergagahi. Beda apabila lupa atau dipaksa maka kada batal. Ada kan orang tadi fobia durian, kawan ini ketujuh mana dianapannya durian lalu muntah, itu kada sengaja. Atau tadi apa, dipaksa kawan makan durian ya, maka resiko bila makan durian ini muntah. Bilanya kada makan ya awas sih kam ya, diancamnya. Maka ketika dia makan muntah maka kada batal. Dan makruh bagi orang nang puasa itu mencium istrinya dan bermain-main dengan istrinya. Kenapa makruh? Kalau pinak, kalau pinak nih apalagi nang anak muda spanning tinggi, amun kain ini lambat spanning. Jadi makruh takutannya kena, lalu salajur, itu takutannya, lalu dimakruhkan. Dan makruh pula bagi orang yang puasa itu membuang darah, artinya melupakan bekam, bebekam makruh.
Kalau pina lucut sama sekali imbah nang darahnya lalu hanyut. Jadi makruh lah. Dan juga berlebih-lebih berkumur-kumur. Nah, bulan puasa bila berwudu waktu zuhur, berkumur-kumurnya 11 kali. Orang 3 kali aja, makruh. Lah, kalau bina selajur tetagok lah, jadi makruh berlebih-lebih berkumur-kumur dan berlebih-lebih memasukkan air ke dalam hidung. Nah, ketika nang sunah-sunah baudu, artinya ya makruh. Bila sudah makruh tuh baik jangan digawi lah selama siang bulan Ramadan. Artinya ketika wudu zuhur lawan wudu asar kadusah nambah kumur-kumur lah. Kalau pina kada ingat berkumur-kumurnya 3 kali, keluar banyunya 2 kali aja. Korupsi sekalinya. Kalau pina kada ingat. Nah jadi berlebih-lebih berkumur-kumur dan berlebih-lebih memasukkan air ke dalam hidung pada ketika mengambil air sembahyang atau air wudu. Dan makruh bagi orang nang berpuasa itu bersugi kemudian daripada gelincir matahari. Nah, bila sudah waktu sudah zuhur tadi, jangan lagi bersugi, bersikat gigi, bersiwak, jangan. Nah, makruh lah, kecuali rasa bau banar. Nah, jangan ketahuan aja bila hendak mati muntung kita tahu bau nih, nah akan kalau bila seorang aja mencium hendak apa namun bila aja seorang mencium dia hendak sudah siup, apalagi orang lain ayo bersikat gigi lah, karena menghindari itu. Nah bilanya orang mencium bisa nangan deh lah, mau ulah parut ketika menciumnya ada kan, bila mencium bau orang nah bersikat gigi dah bapak, bersikat gigi. Apalagi nah orang nang berjualan tuh kan melayani tamu lah pembeli. Nah paling kada muntung nih harus itu mempengaruhi juga supaya pembeli itu melihat nang jauh bener aja muntung sidin tuh berjualannya jarak orang nukar bemaskar sidin pulang siap tercium seorang. Bulik baunya. Nah ya bersikat gigi kenapa pak? Kada baca menghindari. Karena hukumnya makruh aja. Dan sunnah bagi orang nang puasa itu menyegerakan berbuka dan mentaakhirkan sahur. Nah sunnahnya lah bersegera berbuka puasa mengakhirkan waktu sahur. Jadi bersegera ini artinya bila sudah ajan jangan berlambat-lambat nang mode menghadangi tuntung ajan dulu jahannya nah jangan lah. Bila sudah Allahu Akbar Allah laka-laka saya berbuka lah. Bersegera artinya bersegera tuh amaliyahnya apa tetap digawi dibaca lah. Makannya kurma jangan bersegera tuh lalu nang banyu seteko habis, itu kada bersegera itu. Nasi serangsang habis itu kada bersegera, itu membantas. Itu membantas ya lah. Bersegera tuh menyegerakan berbukanya lah, dengan sunnah-sunnah Nabi. Lah dan lagi sunnah bagi orang nang puasa itu berbuka dengan kurma. Sunnahnya artinya bila hendak dapatlah pahala sunnah Nabi buka lawan kurma, maka bila pahala amalia sunnah di bulan puasa dilipat gandakan oleh Allah menjadi pahala
wajib. Pahala wajib di bulan puasa, amaliyah wajib di bulan puasa dilipat gandakan oleh Allah 70 kali. Nah, jadi bukannya kurma lah. Bilanya kadada kurma nang penting nang manis-manis. Nah, bila pian kadada nang manis juga foto kena ulun. Nah, ketika buka lihati gambar ulun. Nah. Mana bio juga kalinya lah. Atau nang pian bila merasa nang manis lihati laki pian muhanya. Nang laki pulang lihati muham bini. Nah, rasa manis sam jadinya. Allah lah. Maka jika tiada kurma maka yaitu dengan sesuatu yang manis. Makanya wadai buhan Banjari manis-manis ya Allah. Amung kada ada juga teh manis. Ya lah teh manis. Cuman jangan manis banget, gula pulang kena naik. Pokoknya sesuatu nang manis bisa itu pertama tadi kurma atau sunnah daripada Nabi kita. Lah bilanya kadada lah nang manis-manis. Berarti jangan nang bila sudah disuruhkan nang manis-manis, jangan nang masin-masin. Nah, bila nang masin-masin bisa jadi penyakit tuh. Karena lambung itu ketika lama tidak bekerja, lambung lama tidak bekerja, ketika dimasuki atau yang masuk nang manis itu maka lambung itu akan cepat mencerna. Tapi bila nang masin ya nang napinana. Cuman syaratnya tadi ya bertahap. Makanya kan Nabi Muhammad tuh makan kurma dulu. Bila sudah kurma, karena bila setelah selesai sembahyang maghrib, lalu karena bila ada makanan hanya makan nang besar. Makan besar tuh ya kayak nasi. Cuman tadi pemulaannya makan nang manis tuh untuk membukanya dulu. Supaya ini di dalam tubuh kita nih kada takajud. Makanya di dalam Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina. Di dalam bab Allah mengatur daripada bagian dalam tubuh kita, tapi untuk bagian luar kita kawa mengatur. Tapi untuk bagian dalam kada kawa kita umpat campur. Ujar Imam Ahmad Athaillah bila kita diberikan izin mengatur bagian dalam tubuh kita nih, paling 5 menit bisa mati kita nih. Bisa mati. Kenapa? Karena nang bisa maanukan jantung kita nih Allah. Nang maanukan ginjal kita yalah hati kita sama Allah. Coba kalau kita disuruh mengatur tuh jantung kena berdetak kada bisa kada ingat manusia nih. Makanya Allah nang mengatur bagian dalam kita nih, jantung Allah nang mengaturnya. Bilanya kada jalan lagi jantung tuh mati tuh kita, habis waktunya. Tapi kalau kita disuruh mengatur, bisa belum waktunya mati berdahulu kita nih. Yalah. Coba pian misalnya guring pian setel 5 jam ya pian, jantung kita berdetak, sekali bangun jam 6, nah sejamnya tuh kemana? Mati kok. Tapi kalau Allah nang mengatur, bilanya sudah kada jalan lagi berarti mati. Makanya untuk bagian dalam tubuh nih Allah jenang kau mengaturnya. Amun bagian luar kita kawa alis tipis bisa diganal ya lah. Alis tipis bisa jadi ganal, kayak burung alang toh. Bulu mata kada lantik bisa jadi lantik. Bulu mata Syahrini kah? Untuk bagian luar. Tapi untuk bagian dalam kada kompat campur kita. Nang memisahkan lambung, nang memisahkan nang mana, nang racun nang mana, nang nang manfaat nang disimpan itu otomatis.
Nah, kalau kita diizinkan tadi, ya Imam Ahmad paling 5 menit mati kita nih. Ya kita nih kada peingatan. Yalah. Buktinya kada peingatan apa? Menjarang banyu jahangit. Pernah lah bopian menjarang banyu hangit. Yalah, pernah kalau nah ulun kisahkan nih bini ulun seorang. Nah, jadi tahu menjarang banyu hangit. Karena kada ingat menjarang banyu. Amun nang nasi hangit itu sudah kada kisah lagi, sudah tuh pernah mengalami semuaan. Nang menjarang banyu hangit ini nah. Karena kada peingatan manusia nih. Lah. Jadi menyegerakan untuk berbuka puasa. Nah, menyegerakan untuk berbuka puasa, bukan menghabiskan, bukan membantas. Makanya bila orang tuh bilanya buka puasa langsung nang banyak-banyak tuh sembahyang isya tuh sudah mulai kena tuh mata nah ditiup-tiup oleh ya, mengantuk. Sapal kita tarawih, nah, tarawih itu hanyut aja sudah. Yang kena takbiraturnya bila nang sudah nang imam kupuan ahad Allah hanya takbir tuh duduknya dulu mendengarkan lam yalid nah berdiri lam yalid wa lam yulad berdiri Allah kupuan ahad langsung rukuknya kena tuh karena kekanyangan. Nah, maka jika tiada kurma maka yaitu dengan sesuatu yang manis, maka jikalau tiada dapat yang demikian itu maka sunnah berbuka dengan air, dan sunnah dibaca pada ketika berbuka itu Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizkika aftartu. Di sini fakfirli, kalau kita birahmatika ya arhamar rahimin. Nah, sunnah ketika berbuka artinya buka dulu, hanya baca itu. Nah, dan lagi sunnah mandi janabah atau mandi junub daripada sebelum dahulu daripada terbit fajar. Nah, mandi wajib lah sunnahnya sebelum masuk waktu apa daripada terbit fajar. Nah, sunnahnya atau sebelum waktu subuh. Dan lagi sunnah mengekali atas sembahyang tarawih. Nah, sunnah kita untuk selalu sholat tarawih karena tadi lah keutamaannya nang sangat banyak. Nah, 1 rakaat diganjar pahala wajib. Nah, jadi 20 rakaat diganjar 20 rakaat pahala wajib. Jadi sangat sayang. Jadi sunnah kita mengakali atas sembahyang tarawih yaitu 20 rakaat dan pada tiap-tiap 2 rakaat itu memberi salam. Nah, ini yang kebanyakan kita kawi. Kalau Muhammadiyah kan tuh 11 8 tarawihnya witirnya 3. Cuma kalau lu tahu Muhammad itu 4 rakaat sekali salam. 4 rakaat sekali salam. Nah, jadi yaitu 20 rakaat pada tiap-tiap 2 rakaat itu memberi salam. Dan sunnah lagi bulan Ramadan itu membanyakkan memberi sedekah dan membaca Al-Quran dan juga zikir. Nah, sunnah kita. Nah, sedekah di bulan Ramadan pahala wajib. Nah, pahala wajib. Nah, jadi berlipat-lipat ganda. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimullahu ta'ala la yanbaghi an taqtasira ala saumi ramadana fatatrukat tijarata bin nawafil wa kasbid darajatil aliyah fil faradis fatatahashara ijan najarta ila manajilis shaimin kama najartu ilal kawkabid dururi wa hum fi ahli iliyin. Nah, jadi jangan seyogyanya ujar si Imam Ghazali bahwa engkau sempitkan
atau ringkaskan, atau simpankan atau ringkaskan atas puasa Ramadan pada engkau tinggalkan perniagaan akhirat, yaitu dengan berbuat puasa sunnah dan mengusahi akan beberapa derajat yang tinggi dalam surga itu. Artinya Jasidin lah, jangan kita bila Ramadan nih betul-betul luangkan waktu untuk kita berpuasa, jangan alasan yang macam-macam lah, karena ini perniagaan perniagaan akhirat kita lah. Artinya perniagaan akhirat ini perniagaan atau jual beli dengan Allah yang sangat menguntungkan kita lah, bukan menguntungkan Allah, yang menguntungkan tuh kita yang untung. Nah, buktinya tadi lah, amaliyah wajib kali 70, amaliyah sunnah jadi pahala wajib. Itu artinya menguntungkan kita. Nah, adalah nang wani promo sampai 70%, dedak lah 100% kededa Allah jenang wani, bahkan Allah lebih 100% promonya lah. Satu kali wajib kali 70 tuh berapa ratus persen tuh? 700%. Ya 70 ya 700-an, 700 kali. Nah, siapa nang wani promo gini? Amun nang promo di toko tuh dinekakannya hanya turunakannya kadeda pang kurang berjualan nang rugi. Nah, ini kan promo nang bagian anak turunan sekolah. Untuk melihat di mall sepatu 30%, 40%, anunya ada sampai 70, bujur juga kah 70% sepatu diskonnya nih. Nah diskon ada orang anak berjualan rugi, apalagi Cina. Allah, semalam mulon babekisahan lah, hasil survei nang bebuhan kampung nah lah, warung nang bertahan, warung nang kada hakon menghutangi. Nah, bila warung nang hakon menghutangi rata-rata gulung tikar, karena nang berhutang kada bayar. Hasil survei aja buhannya, anu bipa aja ini tutup sudah, baru ini tutup. Nang bertahan jadi nang kada hakon menerima orang berhutang, itu aja nang bertahan. Bujur ya lah. Nah, karena bila sudah nang wani menghutang ini pasti ada nang pulang wani nang kada bayar. Itu nyata dah, alamnya kayak itu, alamnya sudah lah. Fatatahasyara ija najarta ila manajilis shaimin. Nah, nang mana tadi bahwa jika engkau tinggalkan yang itu niscaya lah menyesal engkau ketika melihat kepada derajat yang tinggi, tempat kediaman orang nang puasa sunnah itu lah. Kama najartu ilal qaukabid dururi wa hum fi a'la iliyin. Nang mana dia akan mendapatkan derajat yang tinggi di tempat yang di dalam surga itu. Seperti tadi melihat nang kayak bintang-bintang tuh, nah, bintang itu kan tinggi lah, kelihatannya aja bintang tuh halus, ada tangi ya, benar-benar bintang tuh. Nah, dan juga ada hadis daripada Nabi kita Muhammad SAW, sumu tasihu. Oh Nabi apa? Berpuasalah niscaya engkau akan sehat. Nah, ini salah satu obat bila pian ada penyakit, bawa puasa. Nah, bawa puasa. Nah, sumu tasihu. Di riwayat yang lain, innallaha auha ila nabi min bani Israila. Bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu kepada nabi daripada kaum Bani Israel. An ahbir qaumaka anna laisa abdun yasumu yauman ibtiga awajhillah awajhi illa ashahtu lahu jismahu. Nah, ujar Allah apa? Kabarkan kepada kaummu lah, akhbir qaumaka, kabarkan kepada kaummu. Nah,
annahu laisa abdun yasumu yauman ibtiga awajhi illa ashahtu lahu jismahu. Kabarkan kepada kaummu bahwa tiada ada daripada seorang hamba yang dia itu berpuasa dengan mengharapkan ridho atau balasan daripada Allah Subhanahu wa taala illa ashahtu lahu jismahu, terkecuali ya Allah aku sehatkan jismahu daripada badannya. Nah, Allah sehatkan. Nah, jadi ada nih obat deh. Nah, kita hendak berobat ke dokter, ada duitnya. Nukar obat, ada juga bawa puasa. Nah, bawa puasa. Apalagi puasanya pulang siangnya baca Quran, zikir, kada mikiran lagi penyakit. Nang mulah berat penyakit itu nang bertambah parah tuh kepikiran. Itu nang mulah penyakit itu bertambah. Lah, memikirakannya tuh nah, lalu nang tadi hidup juga ke akun lagi aja. Kawa juga ke ampih. Nah itu lalu nang semangat sembuh tuh kada ada. Nah, jadi kepikiran, maka tadi bilanya kepikirannya apa aja dia lah, nang kada garing bisa garing, nah, kepikiran tadi lah illa ashahtu lahu jismahu, terkecuali aku sehatkan ya Allah jismahu daripada badannya, wa a'zamtu lahu ajrahu, dan aku besarkan balasan lah, aku besarkan balasan padanya. Artinya apa? Pahalanya dilipat gandakan oleh Allah. Dan juga dalam hadis yang lain Nabi Muhammad mengatakan asyamu junnatun minan nari ka hujjati ahadikum minal kitali malam yahris malam yahrikh walam yahrikha bikajabin au gibatin. Wajah Nabi Muhammad asyamu junnah minan nar, puasa itu benteng perisai kita daripada api neraka. Kahujjati ahadikum kajunnati ahadikum minal kitali, sebagaimana perisai kalian di dalam peperangan. Malam yahrikha bikajabin au gibatin, selama kada berbuat perbuatan dusta lawan gibah. Nah, bila kita begibah ya dah. Makanya ada pernah dalam satu riwayat itu ada dua orang perempuan. Nah, dua orang perempuan nih puasa. Nah, tapinya pada waktu itu sudah kada tahan lagi. Lalu dia mengutus seseorang untuk datang kepada Rasulullah untuk meminta izin lawan Nabi Muhammad untuk berbuka puasa. Nah, ketika sahabat ini datang, lalu Rasulullah, ujar Rasulullah lah, disuruh Rasulullah ini bawa dua wadah, ini ada dua tempat dibawa oleh sahabat itu. Nah, jadi ujar sahabat tadi itu Rasulullah mengizinkan. Nah, artinya ketika mengizinkan itu bukanya kada pakai makan minum. Bukanya Pak, dua-duanya muntah. Nah, dua-duanya muntah. Nah, sampai sahabat itu melihat salah satu daripada tempat muntah itu hendak separuh sudah, saking banyaknya muntah. Lalu sahabat ini heran kenapa kejadian seperti ini. Kenapa pulang Rasulullah ini menyuruh membawa dua wadah tadi. Lalu sahabat takjub, lalu datang kepada Rasulullah menceritakan. Ujar Rasulullah apa? Kamu tahulah kenapa inya muntah tuh. Ujar Nabi Muhammad, inya ketika berpuasa ketika sahur tenang berpuasa memakan dengan sesuatu yang dihalalkan oleh Allah, tetapi ketika inya berbuka dia melakukan bukanya itu dengan sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Lalu sahabat ini bingung, kenapa diharamkan oleh Allah? Kenapa? Ujar Nabi Muhammad, inya ketika puasa seharian menggibah orang aja. Seharian menggibah.
Sedangkan dalam hadis Nabi Muhammad SAW itu, bila orang menggibah itu sama memakan daging busuk saudaranya sendiri. Nah, karena ini begibah tadi, lalu nang dalam ini hibak nang busuk-busuknya aja. Lalu hanya banyak muntah. Nah, lagi Nabi tadi inya berpuasa dengan memakan yang dihalalkan Allah, tapi berbukanya dengan yang diharamkan oleh Allah. Nah, makanya munkawa ya kalau kita puasa nih, jangan tapi kumpul-kumpul. Nah, karena bila sudah kumpul-kumpul ya anu kam ya di masjid semalam bukannya bubur, pina lain kam rasanya aja. Atau kena melihat anu kan ya malam tadi imamnya sudah bagus suaranya, bungas pulangnya bagus aja nih lah mandirakannya lah nang baik-baik. Tak ada tapinya pulang, bagus suaranya bungas tapi lambat ya, nah lawas bener kan ya bayam. Apalagi selama bulan Ramadan tuh mata dijaga betul-betul lah, dijaga betul-betul. Kenapa? Ya takut kita lapah-lapah lah, menahan lapar, menahan haus, cuma kada dapat napa-napa. Ya yang padahal diumpamakan begawi kada dapat gaji. Aku napian seharian begawi tapi digaji kada. Nah itu sama puasa tapi kada dapat apa-apa, nang muntung ada sing ampihan. Kada sing ampihan muntung bekisah aja. Yang terakhir sumtu shaimi tasbihun. Nah puasa lah sumtu shaimi tasbih, diamnya orang puasa itu tasbih, berdiam ya. Nah berdiam ya. Tasbih artinya menahan tadi, jangan pandir. Nah, tapi di sini maksudnya diamnya tuh baik mulutnya dengan hatinya juga. Ini ada jiwa berdiam muntung hatinya bungo bandarnya tambuk bing. Mana ada mati. Menyumpahi kada boleh juga. Maksudnya diam mulut lawan diam hati. Beda apa? Wa naumuhu ibadatun. Tidurnya orang puasa itu ibadah. Nah, ibadah tidurnya. Nah, cuman tidur nang kayak apa? Amun tidur mulai subuh sampai waktu maghrib hanya bangun. Nah, itu ganal benar dosanya. Guring aja sembahyang zuhur kada, asar kada. Tak paling 2 wajib nang tinggalakan kada menutupi pahala puasa tadi tuh. Tiap hari nang kayak itu. Maksud tidur nih, ingat tidurnya puasa tuh malam sagan beribadah. Nah, lawan menghindari tadi tuh lah, menghindari nang muntung bepandir telinga mendengar nang kada macam-macam. Nah, lah mata melihat nang macam-macam, itu niatnya. Ini pak iyanya tidur guring seharian. Imbah waktu asar bangun, jangannya sembahyang kada langsung ke siring pasar wadai. Cuci mata aja, cuci mata apa itu? Menambahi dosa naham. Jadi wa naumuhu ibadatun wa du'auhu mustajabatun, dan doa orang berpuasa itu mustajab, apalagi di saat hendak berbuka puasa. Hendak buka puasa tuh mustajab doa. Cuman ya kadang-kadang kita ini bila sudah hendak buka tuh nang dihadapi makanan, lalu kada ingat lagi berdoa. Lalu mikirakan ampangan tatak kap, yalah putri selat kap dahulu, memikirkan makan apa nang di apa dahulu. Padahal tadi waktu mustajab. Nah, banyak-banyak berdoa situ, apalagi sagian kuitan kita. Nah,
Kita senang ketika berbuka puasa, kuitan dikubur senang dapat doa kita. Nah, tuh. Sebagaimana ujar Allah tadi, bahwa orang yang berpuasa itu mendapatkan dua kegembiraan. Pertama, gembira ketika berbuka puasa, yang kedua nanti gembira ketika bertemu Allah di yaumil akhir. Nah, jadi kita buka puasa itu bagi pulang, doakan kuitan. Kita senang ketika berbuka, kuitan dikubur senang kita mendoakan. Nah, jadi jangan imam mikirkan makanan aja. Beri senangan kepada orang tua kita. Bila sudah kita beri kesenangan kepada orang tua kita, Allah pun akan memberi senang kepada kita, gembira kepada kita. Wa amaluhu mudha'afatun, dan amalnya dilipat gandakan oleh Allah. Apa aja lipat gandakan? Semuanya dilipat gandakan oleh Allah apabila kita berpuasa. Baik, apalagi puasa Ramadan. Jangan nang pepatah Banjar ya, kalau tahan timpas, tahan tumbak, tahan sinsu, puasa kada tahan parai. Orangnya awak ganal, ditimpas mantul, ditumbak, tombaknya nang pengkor, disinsu, sinsunya nang patah. Cuman kada tahan puasa parai. Ya Allah. Nang ibu nang gadis bila ada calon pian ganteng tapi kada puasa parai. Biar biasa cuman puasa. Itu nang iya. Bungas engken hakun lah. Ini biar nang biar nang kada tapi bungas, cuman orangnya sekali minta 1 juta. Sekali minta aja 1 juta. Hakunnya lah pian. Daripada bungas engken, bungas pamamayan. Biar nang biasa cuman luar biasa. Luar biasa itu malah akhlaknya, penyayang, tanggung jawab. Nang alih ini nang bertanggung jawab, dan nang banyak nang alih lah, banyak kayak orang nang tapi tanggung jawab. Tanggung jawab lawan ini apa? Makanya kan kenapa kita disuruh memilih itu agamanya. Kenapa? Ini bila orang beragama tuh insya Allah tanggung jawab aja. Bila agamanya kurang ya akhirnya apa?